Интернета чу, социальных сетях цхьацца болча наха, депутаташта, заранее цхьа цӀераш ӀотӀаехк. Цхьа уж геройш ба йоах, вож предательш ба йоах. Оаха яздаь кулг дац цхьаннахьа, цхьаннахьа айдаь кулг дац, е айде дезаш хинна моттиг яц, е из де дезаш хинна дац тхо. Оаха айдергда, айде ца дезачо айдергдац. Оаха деш долаш дола хӀама тхоашта, тха депутаташ ма дий, оаш викал даь хьадахкийта. Тхоашта ховчоа нийса долча хӀаман тӀа мара кулг айдергдац, тхо предателаш дац, е къаман моастагӀий дац, е тхо дац, е вай латташ бола хьакимаш бац, тахан сона ховш ба. Но дале а деце, аз дехар дергдар, сиха ма ле, корзагӀа ма довла. Вай фуннагӀа вай дувце, моллагӀа дувце, граница хила еза, нийса йолча тайпара мара вай оттаергьяц граница. Дала сабар, сатем лолба вай массанена, кегий нахага особенно дар аз. Из социальни сетешка цхьацца йоахараш а, кхыдар а сога сайга яхад, хьатӀабаьхка. Ай, оаш кулг айдаьд ма йоахий, оаш кулг яздаьд ма йоахий. Цхьабола депутаташ мандаташ Ӏодаьхка чубахаб ма йоахий. Ай, Даьла къонваха вац, цхьа саг, цхьа депутат чу ма ваха вац. Цхьан депутата мандат Ӏо ма дилла дац. Е цхьаннахьа кулг ма яздаь дац цо, е цхьаннахьа кулг ма айдаь дац цо. Е из айде ха ма хиннаяц тха. Тхо хӀанз тхоай балхага, тхоай декхараш кхоачашдеш, депутатски декхараш кхоачашдеш, цу тӀехьа болх беш да. Оаха баь болх шуга гургда, кай айдаь кулг гургда, моастагӀа вар ховргда, но хӀанзарчоа сиха ма ле, сабар де.